Eso. Eso es. Y aquí usted ya puede aumentar un poco el círculo. Eso. Genial. Súper bien. Más largo el espacio. Duran 20 segundos en su memoria corta. 20 segundos. Entonces esa rapidez, esa accesibilidad le brinda al perro más atención. ¿Sí? ¿Vale? Ahí no. Y masaje. Eso. No, que el panda vaya, que él está mucho más preparado. ¿Sí ve? Ahora mira, en U. Mírala, recuerda la U. Recuerda la U. Mira la U. Ahí, eso, deja que eso suceda. Adelantico. Ahí. Sobre todo cuando el perro vino a olerlo, ¿sí me entiende? Sí. Esa parte es clave. ¿Sí? Eso. ¿Vale? Rodeo un poquito. ¿Sí? Eso. Ahí. Eso. Ahí lo está venteando. ¿Sí? No necesita pegar la trompa directamente al culete. ¿Sí? Ahí. ¿Sí? Eso, ya ahora sí. Hacia allá. ¿Sí? ¿Vamos, chico? Eso es. Sí, esa es la parte clave, es aprender a acercarnos a lo que sea. Mira, hay otro perro. ¿Vamos, chico? A ver. Acá.